Rafmagnsframleiðsla í Sultartangavirkjun liggur niðri eftir að gríðarmikil grjótskriða féll ofan í frárennslisskurð við stöðvarhúsið. Skriðan kom á stað mikilli flóðbylgju og mildi þykir að verktakar á svæðinu voru hættir störfum. Mikil flóð hafa orðið á annað 100 manns að bana í Kína undanfarið og minnst 14 í Japan. Mörg 100.000 hafa flúið undan flóðunum. Donald Trump gagnrýndi mótmælendur í ræðu á þjóðhátíðardegi Bandaríkjanna í dag. Hann ætlar að koma upp höggmyndagarði í stað þeirra stytta sem hafa verið rifna niður í mótmælum liðina vikna. Vestmanneyjar iða af lífi þessa dagana. Í dag er þriðji dagur goslokahátíðar og fólk lætur COVID-takmarkanir ekki spilla gleðinni. Á dagskránni í dag voru meðal annars listsýningar, tónleikar og sund diskópartí. Samson fyrsti klónaði hundur landsins losnaði úr einangrun í morgun og stökk himinsæll í fang eiganda sinns Doretar Musajev sem segir að eiginmaður hennar þurfi núna að víkja fyrir Samson og finna sér annað rúm. Gott kvöld. Mikil mildi þykir að verktakar voru farnir af vinnusvæði þegar mikið grjót hrundi ofan í frárennslisskurð við Sultartangavirkjun. Rafmagnsframleiðsla liggur að mestu niðri og vinna verktakar allan sólarhringin við að fjarlæga grjótið úr skurðin. Það var hálf tvöleytið í gær sem stór fylla hrundi undan gömlu brúnni ofan í Sultartangaskurð sem liggur frá stöðvarhúsinu. Miklar framkvæmdir standa yfir á svæðinu. Nýbúið er að byggja nýja brú. Og í skurðunum sjálfum eru niða því að búa til sillur til að koma í veg fyrir sí endurtekið berggrunn ofan í hann. Verktakar höfðu lokið störfum aðeins einum og hálfum tíma áður en hrunið varð. Þegar þetta féll niður þá gusaðist vatnið hérna sem stalli upp á barma hérna megin og flóðbylgja alveg inn í stöð og svo niður úr. En sem betur fer var akkurat þegar þetta gerðist þá var enginn hérna niðri þannig að það var ekkert manntjón. Eins og segja, þetta gerist hálf tvö á föstu daginn, voru einhverjir vinnu hérna neyri? Nei, menn voru hættir að vinna þá, þeir eru hættum hátti. Sultartangavirkjun stöðvaðist að mestu við atvikið. Vél 1 stöðvaðist við flóðbylgjuna og vél 2 er keyrð á litlu álagi á meðan rennsli úr skurðinum er lítið. Þetta hefur þó ekki áhrif á afhendingu og raforku frá Landsvirkjun, þar sem notkun á þessum árstíma er í lágmarki. Verktakar voru kallaðir út í morgun og hófust þeir strax handa við að moka grjótinu úr skurðinum. Við ætlum að gera það sem hægt er til að koma stöðinni aftur í gang sem verður vonandi annað kvöld og fram að því verður unni hérna alveg öllum stundum. Við náum eflist ekki að ná þessu öll upp en ég á vonandi að við náum því þannig að hún geti farið í gang aftur. Gunnar áætlar að 5.000 til 6.000 rúmmetrar af grjóti hafi fallið ofan í skurðinn. Og til að ferja alltaf magni burtu þarf bíll eins og þessi hérna fyrir aftan mig að fara 200 ferðir. Lokað var fyrir umferð gömlu brúna þegar grjóturinni varð og láni óláni að nýja brúin, sem stendur aðeins ofar, hafi verið nær tilbúin. Því var hægt að beina umferð þangað. Gamla brúin verður svo fjarlægð á næstu misserum. Ég von á að þessi gamla brú verði farin eftir svona mánuð eða svo. Á annað 100 eru látnir eða er saknað eftir mikil flóð í Kína síðustu vikur. Rúmlega 740.000 hafa þurft að yfirgefa heimili sín og óttast er að kórnveirufaraldurinn breiðist út í tjaldbúðum sem hefur verið komið upp. Úrhellisrigning og flóð hafa haft áhrif á 15 milljónir íbúa í suðausturhluta Kína síðan í byrjun júní. Minnst 106 er saknað, rúmlega 740.000 hafa þurft að yfirgefa heimili sín og víða hefur orðið mikil eyðilegging. Hubei hérað hefur orðið einna verst úti. En þar brust kórónuveiru faraldurinn út í fyrra og bæta flóðin því gráu ofan á svart. Þúsundir þeirra sem þurft hafa að yfirgefa heimili sín gista nú í tjaldbúðum sem settar hafa verið upp á stjórnvöldum. Stranga sóttvarnareglur eru í gildi þar til að koma í veg fyrir útbreiðslu kórónuveiru smita. Þá hafa minnst 14 látist og 80.000 þurft að yfirgefa heimili sín í vesturhluta Japan vegna aurskriða og flóða í kjölfar met úrkomu. Japanska veðurstofan hefur gefið út viðvörun á hæsta stigi sem gildir út helgina. Þúkiðu stíu ga arimasu.
Kotabe, zeitaini tsuitemo. Ichiman nin taisei de, sanaru oukyu taiyou ni sonae, kidouteki, katsu, banzen no taiyou wo simete kudasai. Leitarflokkar björgunarsveita fundu í dag Andrés Kalvans, lettneskan göngumann á 60-aldri sem hefur verið saknað í hálft ár. Hann fannst látinn í Hafjarðardal í klukkustundar göngufjarlægð frá staðnum þar sem bíll hans fannst við Heydalsveg í Hnappadal rétt fyrir áramót. Hans var leitað í byrjun janúar og aftur í lok maí en framan af vori var of snjóþungt á svæðinu til að leit bæri árangur. Leit hófst aftur í morgun og Andrés fannst undir hádegi. Ekkert bendir til þess að neitt saknæmt hafi átt sér stað. Bandaríkjaforseti tilkynnti í dag á þjóðhátíðardegi landsins að almenningsgarður með minnismerkjum yrði opnaður næsta sumar. Hann yrði mótsvar við aðgerðum mótmælenda sem hafa síðustu vikur víða rifið niður styttur. Joe Biden hefur aldrei mælst með meira forskot fyrir komandi kosningar. We stand tall, we stand proud and we only kneel to Almighty God. Donald Trump bandaríkjaforseti tjáði sig lítið koronaveiru faraldurinn í ræðu sinni við Mount Rushmore í tilefni þjóðhátíðardags bandaríkjana í dag. Síðustu þrjá daga hafa rúmlega 50.000 ný tilfelli verið staðfest á degi hverjum og í dag greindist Kimberly Guilfoyle, fjáröflunarstjóri kosningabaráttu Trump sem jafnframt tengdadóttir hans með veiruna. Gagnrýnt var að gestir við hátíðahöldin sátu með lítið bil á milli sín og voru án grímu. Forsetinn beindi spjótum sínum að mótmælendum sem hafa krafist þessa styttur og minnismerki sem tengjast kynþátt að misrétti verið tekna niður. Hann sagði fólk að vinstri vængstjórnmálinna standað herferð gegn sögu Bandaríkjanna, hetjum þjóðarinnar og gildum. Þá greindi hann frá því að opnaður yrði almenningsgarður með minnismerkjum merkustu einstaklinga í sögu Bandaríkjanna næsta sumar. In our schools, our newsrooms, even our corporate boardrooms, there is a new far-left fascism. That demands absolute allegiance. If you do not speak its language, perform its rituals, recite its mantras, and follow its commandments, then you will be censored, banished, blacklisted, persecuted, and punished. Joe Biden, forseta frambjóðandi demokrata, sagði á Twitter síðu sinni í dag að sameining og barátta fyrir jafnrétti ætti að einkenna þjóðhátíðardaginn. Þá gagnrýndi hann forsetan fyrir aðgerðaleysi í koronaveirufaraldrinum og sagði að eitt af þjóðræknasta sem hægt vera að gera var að bera grímu til að hamla útbreiðslunni. Biden mælist nú með 9,6% stiga forskot á Donald Trump samkvæmt skoðanakönnunum þegar tæplega fjórir mánuður eru til forsetakosninga. Forskot Biden hefur aldrei verið meira. Tölver ólga innan bæjaráðs Akureyrar eftir að meiri hlutin ákvaða að endurbyggja Lundaskóla. Mikla kom upp í skólanum í vetur og oddviti sjálfstæðisflokksins segir einu skynsamlegu lausnin að rífa skólan. Eftir að mikla fannst í skólanum lágu fyrir þrír kostir. Að fara í gaggera endurnýjun, rífa húsið að hluta og endurbyggja eða hreinlega rífa allt og endurbyggja nýjan skóla. Nú hefur verið ákveðið að endurbyggja húsið. Áætlaður kostnaður 1,6 milljarðar króna. Við erum fyrst og fremst að hugsa börnin sem eru 500 talsins, starfsfólk og faglegt starf skólans. Það alveg ljóst að í þessari enduruppbyggingu þá verður helmingur á skólahúsnæðinu áfram í kjallara. En samkvæmt reglugerðum í dag að það myndi aldrei vera byggt skólahúsnæði í kjallara og ég get ekki séð að það sé nokkuð trygging fyrir því að það verði komist fyrir vandan. Formaður fræðsluráðs Akureyrar segir ákvörðun að hafa verið tekna á faglegum forsendum og að húsið eigi eftir að standast allar kröfur. Þessi framkvæmd auðvitað mun hafa minna raski för með sér en 7. til 10. bekkur eru að fara í Rósenborg og hefur alveg verið magnað að sjá hvað allir hafa lagst á eitt til að láta það verða veruleika. Síðan mun 1. til 7. bekkur vera í skólanum áfram en við hófum strax framkvæmdir til að laga húsnæði til þess að geta hafi skólastarf næsta haust. Ég tel að það endurbyggingar kostnaður verði í raun meiri. Ég má hundur heita ef svo verður ekki. Og við höfum ansi mörg dæmi það hérna í Akureyrarbæ að endurnýjun og eldra húsnæði hefur farið alveg úr böndum. Eina skýringin sem ég hef fengið og einu rökin sem ég fæ eru kostnaður. Og það bara rök sem ég skil ekki. Og mér finnst þarna verið bara ráðandi svona skammsýnt viðþorf til skólamála.
Hægt er að auka framleiðslu á íslensku grænmeti og plöntum að mati lektors við Landbúnaðarháskóla Íslands. Innflutningur á grænmeti og öðrum matvælum hefur aukist mikið á seinustu 10 árum. Þetta er meðal þess sem kemur fram í skýrslu sem Landbúnaðarháskóli Íslands vann fyrir atvinnuvega og nýsköpunarráðuneytið fæðuöryggi á Íslandi. Skýrslan í tvennu lagi. Fyrir hlutin kom út nú í maí og gert ráð fyrir að seinni hluti hennar komi út í haust. Í fyrirhlutanum farið yfir hver staða matvælaframleiðslu hér á landi og innflutning á matvælum. Stærstur hluti próteinríkrar fæðu framleiddur hér á landi. Í kjöti þá þetta 80-90% í flestum greinum og náttúrulega fiski. Svolsum 100% eða miklu meira en það, við erum náttúrulega netto stórir útflutendur á fiski. Í grænmeti þá svona í þessum helstu greinum, þá þetta svona 40-50% og svo náttúrulega margar tegundir sem við framleiðum ekki og getum kannski ekki framleitt af því að það bara hittast þig og annað býður ekki upp á það. Þannig að svona, já, það miklu hærra sagt, hlutfall á því sem að kemur úr dýraríkinu heldur en plönturíkinu sem bara vegna þess að, eða svona meðalans vegna þess að á Íslandi þá auðvelt að rækta gras en það ekki auðvelt að rækta alla plöntur. Þegar litið á hlutfall innfluttra matvæla sést að meira af innfluttum sveppum, blómkáli og brokkoli og tómötum. Þá hlutfall innflutts nautakjöts, alifuglakjöts og svínakjöts hærra en fyrir áratug. Innlend framleiðsla hefur samt sem áður aukist í flestum greinum. Innlend framleiðsla annar eftirspurn eftir sumum fæðuflokkum en langt í landi í öðrum. Nú eru aðstæður hér að landi, hér nær raforka, hér nægur hiti. Þetta ekki gósa land fyrir meiri grænmetisframleiðslu heldur en nú að stundu? Jú, alveg. Mikið gósa land og það ætti að vera hægt að uppfylla þarfir landsmanna fyrir þessar helstu afurðir sem að við þekkjum að við getum framleitt hér. Það ekkert sem að segir að það ætti ekki að vera hægt en það væri hærra hlutfall framleitt af því sem við neytum ef að til dæmis orkuverðið væri hagstæðara og önnur aðföng. Fólk framleiðir ekki nema að það fái ásættrætt viðurværi út úr því. Landsréttur Frakklands hefur hafið rannsókn á viðbrögðum Edwards Philipp, fyrrverandi forsætisráðherra landsins við kórnuveiru faraldrinum. Philipp baðst lausnar fyrir sig úr ráðuneyti sitt í gær. Læknar og stéttarfélög hafa gagnrýnt ríkisstjórn Philipp harðlega fyrir slæleg viðbrögð við faraldrinum, ekki síst vegna skorts á tækjum og hlýðabúnaði. Störf tveggja síðustu heilbrigðisráðherra landsins eru einnig til rannsóknar. Emmanuel Macron, forseti Frakklands, skipaði í gær Jean Castex í embætti forsætisráðherra í stað Philipp. Hringtengingu rafmagns hefur verið náð á Snæfellsnesi og bætir hún afhendingaröryggi raforku til muna. Raflína komin í jörð á milli Ólafsvíkur og Grundarfjarðar. Með þessari endastæðu hjá nýju yfirbyggðu tengivirki við Grundarfjörð lokahönd lögð á tengingu milli 4 tengivirkja á Snæfellsnesi. Verkið hefur staðið yfir í nokkur ár og kostað 1,5 milljarð. Já, með þessum nýju virkjum þarna að þá erum við komið með svona hringtengingu í flutningskerfinu á Snæfellsnesi. Þannig að afhendingar öryggið er mun meira. Nils segir að með þessu sé hægt að koma í veg fyrir rafmagnstruflanir með langtum betri hætti en áður. Einnig að auðveldara sé að slá út rafmagni á köflum til þess að sinna viðhaldi á línum. Þá var lína lögð í jörðu á milli Ólafsvíkur og Grundarfjarðar. Við erum með magna landslag frá Ólafsvík til Grundarfjarðar með jökulinn á aðra höndina og Kirkjufellið á hina höndina og að sjá þetta landslag svona óspilltara, að það bara verulega góð upplifun. Enn Snæfellsnes einungis með tengingu við meginflutningskerfi raforku vegamótalínu. Landsnet hyggst bæta við annari tengingu á næstu 10 árum en fram að því reiðir svæði sig á varaafl þegar bilun kemur upp. Björg segir að straumleysi í storminum í febrúar hafi leitt í ljós að varaafl þar dugi ekki til að þjónusta grundvallarstarfsemi. Þanga til að þetta kemst í lag sem að við munum náttúrulega leggja áherslu á að verði sem allra fyrst. Að þá þarf varaafls tryggingin eða okkar trygging fyrir því að varaafls sé að minnsta kosti til staðar að hún þarf að vera í lagi. Það voru miklir fagnaðarfundir þegar hundurinn Samson fékk loks að hitta eigendur sína. Dorrit Musajef og Ólaf Ragnar Grímsson og ný eftir langt ferðalag frá Ameríku. Hundurinn Sámur var einn af ástsælli hundum íslensku þjóðarinnar. Hann spilaði stórt hlutverk í lífi forseta hjónanna fyrirverandi á Bessastöðum
og var oftar en ekki sinuþjófur á opinberum viðburðum. Sámur gaf upp öndina í fyrra, en áður hafði Ólafur Ragnar upplýst að Dorrit hafði látið geyma erfðaefni úr honum hjá fyrirtæki Texas, í því skyni að láta klóna hann. Klónið, sem fekk nafnið Samson, leit dagsins ljós í desember og fyrstu mánuðum ævinar varði hann í Bandaríkjunum þar sem hann var þjálfaður. Vegna COVID-faraldursins tafðist heimförin sem var ekki einföld, því Samson þurfti að fara í fjögur flug til að komast til Íslands. Eftir langt og strangt ferðalag til Íslands og tvær vikur hér á einangrunarstöðinni í Reykjanesbæ, þá er komið að því, Samson er á leiðinni heim. Samson! Samson! Nei! Það mátti vart sjá hvort þeirra var spenntara fyrir endurfundunum, Dorrit eða Samson. Hvernig að vera búin að fá Samson heim? Það best. Nei, mjög gott. Best thing that's ever happened to me. Þú heldur að Samson eftir að njóta sín á Íslandi? Ég vissum það. Hann er íslensk. Hann er nákvæmlega eins og Ísland er. Hann er sjálfsast. Hann ger allt sjálf. Hann opna hordina sjálf. Hann fá matinn hann sjálf. Hvað elskan? Ja. Hann er mjög karakter hann eins og Íslendinga. Samson hefur þegar skipað sér í hóp merkilegustu hunda landsins. Hann er alveg eins og sámur í útliti og Dorrit segir þá mjög líka að eðlisfari með einni undantekningu. Sámur hafi verið óöruggur kringum börn en það eigi alls ekki við Samson sem elski börn. En nú standa þau Ólafur Ragnar frammi fyrir öðru vandamáli. Ég veit ekki hvernig Ólafur vil. Af því að hann ætla að sofa í rúmi með mér. Ég veit ekki hvað þegar Ólafur. Kannski hann verði finna annar rúmi. Ólafur, ég held svo verði finna annar rúm. Nei, ég held svo verði finna annar rúmi fyrir að sofa í. Samson verði sofa með mér. Ég elskan. Já. Íslenski kvikmyndagerðarmenn komu saman í Heiðmörk í dag og plöntuðu trjám sem ætlað er að kolefnisjafna evrópsku kvikmyndaverðlaunin. Er þetta? Flakkið með fær! Fyrsta tréðið þitt! Verðlaunahátíðin verður haldin hér á Íslandi í fyrsta sinn og fer fram í Hörpu í desember. Af því tilefni verður 800 manns flogið til og frá landinu, auk annars tilstands, rútu og bílferða og matarveislna sem allt kostar einhverja losun gróðurhúsalofttegunda. Félag kvikmyndagerðarmanna áætlar að kolefnisspúrið af hátíðinni verði 375 tonn og því var ákveðið að reyna að kvitta fyrir það með því að gróður setja 3500 tré í Heiðmörk í dag. Og það er nú gaman að segja frá því að hér til dæmis er þriðja kynslu kvikmyndagerðarmanna. Afabarn Jóns Úra. Svona er þetta orðið. Og eins og yfirleitt þegar kvikmyndagerðar fólk kemur saman, þá var listin ekki langt undan. Þú var stúni, ég matum við að vínskróðum átt og fjóð bakk. Þetta er ekki búin að gera mikil. Þetta er feeling, you know. And there's a halo around your head, you know. Feel the power of nature. You can be. It's so fabulous. I never knew saving the planet was so easy. Exactly. It all it takes is a little submachine gun. Yes. We are the. This is the weapons you need when changing the planet. You see, isn't it? It's exactly right. Það er líf og fjör í Vestmannaeyjum helgina þar sem goslokahátíð stendur nú sem hæst. Í hátíðinni í dag skelltu börn sér í sundlaugardiskópartí. Þrátt fyrir COVID-faraldur er margt manninn í Eyjum þessa dagana en skipuleggjendur goslokahátíðar sem hófst á fimmtudag og líkur á morgun telja að allt hafi farið fram samkvæmt því sem sóttvarnarreglur bjóða.
kvöldskemmtun sem átti að vera í kvöld var meira að segja slegin af þegar uppkomu áhyggjur af að þar kynni að reynast erfitt að við hafa góðar smitvarnir. En fólk fær samt sitt hvað fyrir sinn snúð. Yngstu kynslóðinni var boðið í sund diskópartí í hátíðinu í dag. Víða bæinn voru listasýningar og boðið upp á útsýnisferðir, meðal annars í hestvagni og þar fyrir utan iðaði bærinn allur af lífi. Síðdegis hélt bæjarlistamaður Vestmanneyja söngkonan Silja Elsabet Brynjarsdóttir tónleika í gosminjasafninu Eldheimum. Og þá að veðri, en norðan gjóla í kortunum fyrir morgundaginn og maður búast við sólríkum degi sunnan og vestanlands en gerum og þó ráð fyrir síðdegiskúrum á suður og suðusturlandi. Norðanlands verður hins vegar skýjað að mestu og úrkomi lítið. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir spánastu dag að loknum íþróttafréttum en það Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Dramatíkin var allsráðandi í leikjum dagsins í úrvalsdeild karla í fótbolta. Áttamörk voru skoruð þegar Grótta og HK áttust við á Seltjarnarnesi. Landsliðskonan Glódís Perla Viggósdóttir tryggði Rósengort sigurinn gegn Kristianstad í Íslendingaslag í úrvalsdeild kvenna í Svíþjóð. Enski boltinn, golf og N1 mótið á Akureyri í íþróttum hér rétt á eftir. Og erum hvað mikið réttar en yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Rafmagns framleiðsla í Sultatangavirkjun liggur niðri eftir að gríðar mikil grjót skriða fjall ofan í frárennslisskurði stöðvarhúsið. Skriðan kom á stað mikill í flóðbylgju og mildi þykir að verktakar á svæðinu voru hættir störfum. Mikil flóð hafa orðið á annað 100 manns að bana í Kína undanfarið og minnst 14 í Japan. Mörg 100.000 hafa flúið undan flóðunum. Donald Trump gagnrýndi mótmælendur í ræðu á þjóðhátíðardegi Bandaríkjanna í dag. Hann ætlar að koma upp höggmyndagarði í stað þeirra stytta sem hafa verið rifna niður í mótmælum liðina vikna. Vestmanneyjar í það lífi þessa dagana. Í dag þriðji dagur goslokahátíðar og fólk lætur COVID-takmarkanir ekki spilla gleðinni. Á dagskránni í dag voru meðal annars listsýningar, tónleikar og sund diskópartí. Og Samson fyrsti klónaði hundur landsins losnaði hún einágrunn í morgun og stökk himinsæll í fang eiganda síns Doritar Musajev sem segir að einmaður hennar þurfi núna að víkja fyrir Samsoni og finna sér annað rúm. Þessum fréttatíma lokið, fréttir verða næst sagðir í útvarpinu klukkan 10 kvöld. Takk fyrir samfylgdina, hafið það gott og verið sæl. Á RÚF í kvöld. Tímaflakkarinn segir frá nýjustu ævintýrum Dr. Hú og tímaflakkarana sem keppast við að bjarga mannkyninu frá aðsteðandi ógnum. Book Club er romantísk gamanmynd fjórar vinkonur sem hafa hist mánaðarlega